Domino guarda la eccola eccola spero che sia una partita appena iniziata No no io l'amo questa mappa no cazzo è già iniziata va bene cazzo da un po' anche Vabbè adesso ritiriamo sulla squadra già morto Recuperiamo le sorti della partita e zombie salve l'equa com'è entriamo in casa Il track ce n'è uno eh no no si si ce n'era uno l'ho visto entrare Le granate tra l'altro le hanno fixate perché prima faceva un lancio di merda corto Ah no io le granate non le uso non le ho mai usate secondo Uno si è lanciato giù qua I zombie best inizia con la doppia zombie best Dio mio ho fatto esplodere l'RXD ecco morto vabbè dai era impossibile cazzo Oh mio dio ho ucciso con una granata Era impossibile cazzo l'RXD ho fatto esplodere Bene Cazzo ok perfetto siamo contro gente che non sembra tanto forti Non ci credo non ci credo No no cazzo io ne ho peccati un paio che mi ha narrato in un secondo Ma guarda i livelli cazzo No io avevo usato il glitch Ecco quando tu premi Q usi glitch e compare l'animazione blu ma muore uguale Sono dietro di te Attenzione Fiat shot mi ha fatto Ce n'è uno dietro il cartello eh Bravo Bene è morto Sì sì l'ho moruto tranquillo Ti aspetto là in alto nella finestrella vieni Ebbene tranquillo è finito il round Adesso abbiamo il secondo round per recuperare Abbiamo sollevato la squadra eh devo dire Sì sì beh un po' sì eh Guarda che stavano prendendo di più sti bastardi Guarda l'ho la kill su di me eccola qua eccola qua No non ero io sei perfetto Non ero io non ero io Tranquillo Ho preservato quasi la doppia Prima stavo per farmi una tripla Se funzionava il glitch facevo una tripla Vabbè peccato Ok deve a sinistra Prendi A e poi vieni a Anzi io non prendo neanche A io vado Io vi faccio l'agguato Allora inizia già a correre sul muro io arrivo Esatto sto andando Aspettami No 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 Oddio io sono passato sotto uno No io l'ho ucciso uno ma cazzo questo mi ha bloccato Oddio non ci credo Praticamente il cadavere di questo mi ha bloccato Siccome io e un altro eravamo in due livelli diversi Lui mi è passato sopra come se mi avesse camminato in testa Eh no Sai che è f***ato attaccare le Semtex sul muro e poi passa uno Eh si beh beh Oppure anche con Salve figo se si potessero mettere le Qui ci sono Non ci saranno Le Claymore sul muro Le Claymore mentre i cuori ti crashi giù le Claymore Passa uno Oh oh l'Hailstorm Salve mi sono ucciso con la mia stessa guerra No la granata Ma Dio ste granate di merda Quanto odio quando ci sono Guarda le granate tu puoi fare quello che vuoi ma non fai niente Non fai niente Quando becchi la granata non fai niente No Dio buono E anche là ero all'Hailstorm no Non ti incazzi Oh mio Dio Oh mio Dio la doppia Vai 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 scappo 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 Sì no che scappa c'è l'arco E uno Così che deve morire Ecco con la granata T'ho detto le granate fanno veramente cazzare Ma non era mia Ah appunto lo stesso Oh mio Dio non ho scuso uno Via Madonna uno con l'arco Via Ok sono nello spawn Spawn killo come faccio su Nuketown Entro nello spawn Faccio la cosa rischiosa Si è invertito lo spawn Sei passato? Oh mio Dio ho ucciso Ho ucciso mentre correvo No no è dietro E' subito E' subito Eh niente da fare Niente da fare Arrivo cazzo mi stavo norando Vado a destra sul muro io Vado a destra sul muro Cazzo cazzo E' difficile questa Oddio Ecco cazzo Quando ti bloccano sul muro Dio mio No no che fastidio Che poi cadi tu E cadi tu Cadi lui Cade lui Cadiamo tutti i due Però intanto lui ti ha bloccato Oddio ho camminato sul muro Guardami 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 Ti devo guardare fare le film Salve ero lì in tre Ho usato il cio La squadra si è messa a sparare Cazzo nessuno Occhio Ho lanciato una grande Via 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 Cazzo ero proprio di dietro Via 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 Ah ma io devo cambiare classe E' vero io ho sbagliato classe Stavo usando la classe di prima Si sono ancora vivo Sono ancora vivo Dio No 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 Ci credo No Succedono di quelle cose Che Dio buono ogni tanto Vien davvero dire no Vabbè Da dire no Sei sicuro che è no? Che vuoi dire? Si si vuoi dire no Io non direi no Poi Lei dragga le sue conclusioni Buongiorno Oh non uccide più Quest'arma di merda Adesso mi arriveranno 9 assist Io ogni tanto Ogni tanto io sparo Faccio tanti di quegli marker Ma la gente A un certo punto I colpi non li colpiscono più Non so se sono io che tiro Le lagattino Alla fine è il colpo che si rifiuta Si e dice no Io curvo Tu fai quello che vuoi E tu rimani là Ho trovato un posto Dove camperare un pochino Per respirare Senti Ecco qua I camper Trovano le tattiche Trovano le tattiche Per camperare subito No io non campero mai Mai Certo Come no Dei talsi perché E re dei camper Io non campero Dio buono Dio buono Oh cazzo Salve l'avevo finito Le ammo però Perché minchia Ho fatto 16 assist Quindi Giustamente Eri senza M Bene Cazzo Quello là livello 5 È abbastanza forte Oh Certa gente parte Con la predisposizione Nasce Con la predisposizione A Black Ops 3 Proprio così Ananascita Comunque arrivo eh Adesso ho corso dietro di te Io sono morto Lei deve arrivare prima che io muoio Tranquillo ho l'arco Ho l'arco Bene Bene No Lei ripudia l'arco Ma non sa che l'arco È l'arma L'arco è l'arma Non credo Difatti sono morto Grazie Per l'arco Che l'ho sparato Contro il muro Di fianco a me Oh io tiro le lagate Debe Non riesco Ma no Ma no Ma no Perché il mio compagno Non gli ha sparato Cazzo Va bene Allora vado verso sinistra Io continuo sempre Verso questo muro a destra Trovo uno con l'arco Lo uccido Mi trovo un altro dietro Lo uccido Mi giro Mi preparo Al nemico che esce Non esce Cazzo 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 No Ma certi Hai notato che resistono Di più ai colpi Sì sì Certi non muoiono Io continuo a dire Certi non muoiono Niente da fare Certi sono invincibili Proprio Dio bono Che nervoso Quando trovi quelli Che tu spari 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 E non muoiono Niente Non ne vogliono sapere Secondo me c'è già qualche Sì sono anche di livello alto Quelli che non muoiono Vai prendiamo A Sei pazzo Guarda che spawnano l'A Te non ti preoccupare Ti ripeto Spawnano su A Trovamelo Questo mi entra Cazzo Sono arrivato Non ci sono io Perfetto Perché se tu adesso Vedevi la mia Chi vedevi come questo Non moriva Ma non ci sono io Quindi tranquillo Connessione interrotta Bene Che cazzo Ah questa è un'altra arma Guarda il cadavere Che striscia sul pavimento È stata un'esperienza bellissima Non male Non male Anche te non male Anch'io non male Però non esattamente Ciò che voglio Nel senso che tu lo sai Che le possibilità Per fare un 50-0 Tutti e due In contemporanea Sono molto alte Ultimamente Lo sai Un 50-0 Tutti e due In contemporanea È molto probabile Che lo faremo Sì No no ma Soprattutto appena esce Sì sì Con la beta così Trovi gente scarsa contro Quale metodo migliore No